Credo in unum Deo, Patrem omnipotentem, factor in celi et terre, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deum, Lumen de Lumine, Deum verum de Deo verum, genitum non factum, consubstantialem patri, per quem omnia facta sunt. Qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de celis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis so Pontio Pilato passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum scripturas, et ascendit in celo, sidet ad dexteram patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortus, cuius regni non erit finis, et in spiritum sanctum dominum et vivificantem, qui ex Patre filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et con glorificatu, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confiteo unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi.